Bismillahirrahmanirrahim. Ben uşul özün arsıtan alay degendi. Men üçün çıçkan malaydın süylөгөнүнө мага жооп бергенин угуп алып туруп өлө күлкүм келди. Bir жооп бербейин деп атканым, көбүлө айтып атат бул жиндиге тең келбеген деп. Бирок жооп берип коеюн, анткени ал өзүн Кудай деп эсептеп атпайбы? Чычкан малай, сен мен үчүн Кудай эмессиң. Кудайга шүкүр, мен Аллахка ишенем. Allah'tın sayıtkanda kulumun, sen bolsa özün napsının kulusun. Sen çıçkan malaysın. Anan jönlü alaydı koşup aldım deysin, sağa kim ruhsat verdi? Buna men alaylıkman. Atam da alaylık bargılardan, apam da alaylık çeliklerden. Sen bolsa samazvanitsın. Atbaşı rayon Karasu ayına batpay, senin cedeşlerin uyalıp, sen özün atını almaştırıp alaydı balgasın. Alaylıkta sağ ruhsat bergen yok. Alayda sağıkşın akmak çok. Uşmanlıktan sen alay degan atты koldan boğun. Bizden ruhsat surabadın, bizi şermende kılbağın alaylıktardı. Bu bir. Ekisinden bolsa sana жооп бербейин деп атканда, бирок sen катын кишиге окшоп, бир нерсе чукуп şu uşakta verirsin. Ötkөндө да uşактарыңа жооп берсем, кайра жаңы uşактарды айтып чыгыпсың. Sen эркекче мында жашай албайсың, эркекче сүйлөй албайсыңбы? Ошон үчүн мен сага айткам, калпагың чеч, жолук тагынып ал деп туруп. Анткени сага жолук жарашат. Sen şu ayal kişi okşamayın deyip durup, kalpak kiyip alsın, bari ayal kişi okşap durasın. Buna bir de murtunda yok, sakalında yok. Seni aldar kösö deydi. 21. yıkılımda aldar kösösü. Sen azı kırgızlarda aldap жүргөн. Allah'da jaman joluğa bağıştap, жалган жолго bağıştap жүргөн sen akmaksın. Özün Kuday deysin, sen Kuday emessin. Kuday bolsa muna men senden korkpayım. Tengirçilerin Kudayı. Ana telekanalga çıkırıpsın. Ne üçün men Dursunbay Bakiroğlu sen kayakta sasık telekanalını reklama kılışın gerek. Ma canıma gel deysin. Sen kimsin? Sasıktın canına oturbayım. Bokka TV'sin sasıbayt deydi. Erkek bolsun. Buna cuma günü men cuma namazdan atayın Tarih Müzeyi canına gelem. Oşol yerde manasın aykeli turadı. Görüyoruz. Kimiz çınığı erkek ekemiz. Men Allah'tın kulumun. Sen bolsa tengirçilerin Kudayısın. Ana tengirçi Kudayısı güçlü boloğu, je Allah'tı kulu güçlü boloğu. Şul cuma günü, cuma namazdan keyin men ошол жерде болом. Бүт теңирчилерди чакырам. Барыңарды оптум. Колу бутуңардан байлап Тарих Müzeyiге тапшырам. Силердин ордуңар Тарих Müzeyide. Анткени теңирчилер азыр бул чет өлкөнүн проекти, атайын кыргыздарга, мусулмандарга каршы жаратылган проекттер аны баары билишет. Силерге ким төлөп атканы, канча төлөп атканын, сайратып атканы. Силер ошон үчүн же китебиңер жок, же диниңер жок, же пайгамбарыңар жок, же болбосо кандай каада салтыңар жок. Силер өлсөңөр кантип көмүлөсүңөр? Силер даракка асып коет, же талаа таштап коет чөйлөргө, же кузгундар жеп кетсин деп туруп. Эмнеңер мактанасыңар, эмнеңер кыйынсыйсыңар? Тескерисинче тарыхта болгон теңирчилер силерге эч кандай тиешеси жок. Алар бардыгы акыл эстүү эле, ошондуктан исламды кабыл алган. Кой, мына жалгыз Кудайга ишеним бар экен деп туруп. Ушу жалгыз Кудайды тааныйбыз деп теңирчилер барды исламды кабыл алган. Силерге окшон акмактар бул 21 кылымдын проекти. Бул кыргыздын мусулмандар душмандар силер жараткан. Теңирчибиз дейсиңер. Эмнеңер теңирчи? Мурда теңирчиңерге эч тиешиңер жок. Ошон үчүн мен айтып атам, силер мээңер кургап солуп калган. Силер мумиясыңар. Мумияларды жаратышты кайра. Ана ошон үчүн силерде жынысыңар да жок десем, жынысыз бар дейсиз. Кана жынысыңар? Эр катын кимгер билбейсиңер билимиңерди. Мен Гүлзат Алиев окшош, сага окшоштор чычкан малай. Ошондуктан мен силерге айтып атам. Силер жынысы жок. Силер аты жөнү жок. Мумия теңирчисиңер. Мурда теңирчилерге эч тиешиңер жок. Мурда теңирчилердин баары ислам динин кабыл алган. Азыр болсо, мына исламды кабыл албаган калмактар калган. Исламды кабыл алган калмактар эч мен дооматым жок. Алар мусулман калмактар. Бирок ошол калмактар ичинен исламды кабыл албаган акмактар бар. Ошонун бири силерсиңер. Силер айтып атпаймынбы, чет өлкөнүн агентисиңер. Кыргызстанды бөлүп жарып, Кыргызстанды экиге бөлүп, анан кыргыз элин жок кылуу. Ушу силердин максатыңар жана чет өлкөлүк кожоюндардан. Анан сөз таппай, мен жашоомду чукуп, эркек киши кайсы башың менен ушу ак калпак кийип алып, мен жеке жашоомду чукуйсун. Мен аспабыма кызыккан. Намыс барбы сенде эркектик? Аялы андай, аялы мындай экен, анча экен, мынча экен деп туруп. Уяты жок. Эркек киши бөлөк эркек кишинин төшөгүнө кызыкпайт. О бөлөк эркек кишинин төшөгүнө кызыкканды же гей дейт, голубой. Же импотент дейт. Экөөнү бирисин. Ошондо мен сен айтып атам, ушу жума күнү Тарих Müzeyi жанында жолугайлы, Манас атабыздын айкелинин жанында. Ошондо көрөбүз.
Allah'tın kulu küçtübü, je tengirçinin Kuday küçtübü dep turup. Hazır bolsama kатын sözlerini toktot. Uyalbaysın mı? Ayaktan uşak çoğultup, biyaktan uşak çoğultup, danma asılıp, cekaverime tirip. Özü dalil çok bolğanda daima adamdın avirini asılat. Sen de dalilin çok memnun salgaşkan, memnun talaşkanı. Oşonduktan öylep çıkıp atasın ay bir uşak sözdü. Al aytты, bul aytты, alay aytты, bu akın aytты, bul aytты dep turup. Men sana da ayttam, sözün başına ayağı için kalp. Men kalpka çıkargan hareket kılasın, men sözlerin bari çındık dalil. Sen jana uydu kurup alıp uydu berip koyup ayalдар mağa gelgen. Allah prokuror milisiya baratты otasın. Alар sottun aldın şu hakikat çeçetти mıyzam jakşı üçün mağa gelişken. Men sana adamça kayrılganmın. Sen bolsa telefonu ayakta aldın deysin. Sen telefonu kudulдар da bilet. Men rozыгрыш esinde yok bu. Mına mağa işenmeyenler internet çıkıp görgülü. İnternette şol rozыгрыш var kudulдар. Men ünüm bilen bu çıkan malayga zvant etip sen bilen söyleşem kayık barıp kalayın acake edip durup sen söylegensin mi? Mına internette bari kübaga. Ne deysin bu sözünü? Sen daima memnun joluk izlep жүрgөнсүn. En bolsun mağanda sarsık bir telekanal akça tölü alıp durup, çiğ alıp durup, özün Kuday degen. Sen kimsin? Seni Kuday degen sözün için Kuday Allah seni cazalaydı. Senin ahiret gününgü bizim günümüz düşbösün. Borum aç hiç sağa. Sağ 14 için tozok kanacı. Tüvelük. Tozokta da taş bolosun. Ot bolup yiyorsun ayakta. O şonu bilip durup seni hazır mı şeytanın rolunu atkarıp atasın. Şeytanın küçtüken senin. Senin ma cin çıkaratan odalığı alıp barış gereken. Atak jana sözlerin, kayda katın sözleri, men da жооп бергим келип ayt, büt kalp uşak, sen erkeği emessin, sen aldar kösösün, 21 yılında aldar kösösün, tengirçiler bar ошондойсуңар. Ошон үчүн силердин проектиңер бар şu asılgan musulmanları. Antkeni musulmanlarda Allah Taala var, Kur'an-ı Kerim var, paygambarımız var. Ağa çeyik paygambarlar biz barın tanıyız, bizim namazımız var, biz ölümge işenemiz, ölümden keyin жашоого işenemiz, beyişme tozukka işenemiz. Sizler bolsаңызчы, силердин боорум ачыйт. Силер жана жалкое подобие. Буну өзүң орусчан кошосуң экен, ты вот хуже, чем собака. Билесиңби ошону? Силер даже gömгөңөрдө айтчы, кайсы теңирчини мындай gömдүк ушуну барып зиярат кылгыла кабырына деп бир теңирчини айтчы. Биз алхамдулилла Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için şu müzesi geçen ziyaret kılavuz. Belgili musulmandardın müzeleri var. Kaysı tengirçi müzesi var. Şu darak ilip koydu, ölüktörün ördü. Talağı taşlap koydu da kuzgumune çöller cesilip emnege makta nasıl ben tangalam. Oşan şu gülkümü geltiribey. Erkek bolsunlar sen jana avtobuska salsa bir avtobus batpagan tengirçiler. Buna Facebook'ta bir 10-15 akkaunttan çıkarsınlar. Size özü az elesinger. Anken size akça bergende de ayayt. Bu itlerden jakşı kolundan gelip eytep durup. Şunday kıyın ekensinger. Şunday musulmanlar cek görüyorsunlar. Buna meni pul da otasınlar. Allah'tın kulu Tursunbay Bakeri ulu şu cuma günü Borvorduk ayantta Manas aykelin aslında siledi kütöt. Seni çıkan malay. Seni erçigen mumya tengirçilerdi kütön beni şöyle. Selamun aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu.